Hello. Ko ia ko e kamata 12 ka ko e teuteu eni ki ai. Siʻi ʻa e meʻa ʻa Valen. Nia. Ko ia, mālō ʻaupito. Ko e huluhulu pē eni au ke kamata e meʻa ka ko e siʻi fāmili pē ʻoku heni. Nau siʻi teuteu e fakaʻofoʻofa ʻaupito. Meʻa taʻahine. Fakafetaʻi. Ke levolo. Ko e red carpet, red carpet ē ʻoku ʻomai ai. ʻAlu ai ʻo mālō fai e tāpuaki he ʻi lalo he. Hi there. Fē tokoua? Straight. Level. It's okay. taha ai pē. Sorry atu pē. ʻIa, kamata 12. Tau meʻa. Thanks. Vave pē ko e ʻosi kuata eni mei 11. RC, that one. And the stock. There's a mappamili there. Ko e kau mītia ena Selusalema. The baby. Malanga faifekau ia. ʻA ia ko e parfait, yeah? It's good. On the both side. Tafaʻaki ko eni ki he vaka. Mo e tafaʻaki ko ē ki Hala Lahi. ʻA e tafaʻaki holo faikava. Parfait, yeah? Maʻu pē siʻi meʻa fāmili mo e toto atu. Fakatulou atu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo e lotu, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke kamata ʻetau polokalama, toe kuata eni ki he 12. Fakamolemole pē te tau feinga pē ke tau tulituli ki heʻetau taimi, ki heʻetau taimi fakapālangi ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kātoanga ʻoku tau teu ke fakamanatu ʻi he ʻaho ni. Ko e toe kuata eni ki he 12, kole atu ki he kau fakanofonofo, mou kātaki ʻo tokoni mai ke fakanofonofo ʻetau tēpile muʻa. Kole atu ki he kāinga kotoa pē kuo mou lava mai ki he holo ʻi he hoʻatā ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻatā pē ngaahi tēpile, tuku kehe pē ngaahi tēpile ko eni ʻoku reserve, ke fakaongo mai pē ki he kau fakanofonofo. Ka ko kimoutolu ko eni ʻoku mou ʻi heni ʻi he hoʻatā ni, faingamālie pē ngaahi tēpile ke mou fakanofonofo mai ki ai ka tau kamata. Ko e fakaʻamu ʻo e hoʻatā ni, ko e 12 pē, kuo lava mai e tautahi toketā, pea pehē foki ki he faifekau, ke kamata ʻetau polokalama. Ko e ngaahi tēpile, ʻoku ʻi ai pē kopi ʻetau kiʻi polokalama. Ko e hoko 12, ko e taimi ia ʻe fononga mai ai e taʻahine toketā. Ko e ʻosi 10, ko e taimi ʻe fakahoko ai ʻetau kiʻi lea talitali nounou pē. ʻOsi 10 mei he 12. Ko e ʻosi kuata mei he 12, ko e fakaʻamu ʻe ʻikai ke tau loto ke toe tali fuoloa ʻetau faifekau. ʻOsi kuata mei he 12, ko e kamata ia e lotu tāpuaki ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ki kimoutolu ko eni ʻoku mou ʻi heni, mou kātaki ʻo lava mai pē. ʻOku ou tui pē ko e meʻa kau fakanofonofo, ʻofa loto, mou kātaki ʻo tokoni mai ke nau fakanofonofo atu e kakai, vave pē taimi, te tau fusi pē ʻetau taimi, ke tau muimui pē ki he polokalama. Ko e fakaʻamu, ko e haafe ʻa e 4, ko e lava ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Kole atu ki he kau fakanofonofo, mou kātaki muʻa ʻo tokoni mai ke fakanofonofo mai ʻetau kau tēpile muʻa. ʻOku ʻi heni ʻa Lātū, fakamolemole ko hai ʻoku tokoni mai ke fakanofonofo kinautolu ki he tēpile muʻa. Vai Veitai, ʻoku ʻi heni mo ia, ʻoku tokoni mai, heni pea mo e faifekau, ʻoku ou tui ko e faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ʻo ʻOkalani, ko ia ʻoku ne fai ʻetau lotu tāpuaki. Kapau ʻoku ʻi heni pea mo e faifekau pule ʻo e vāhenga Uelingatoni, Kapotefono, mou kātaki kau fakanofonofo, vave pē ʻetau taimi, ko e toe 10 eni ki he 12. Faifekau Toʻafasa, ʻi he tēpile muʻa. Mālō, kātaki kau fakanofonofo, ko ʻetau kau faifekau eni kuo nau meʻa mai, kuo tokoni mai ki he fakanofonofo, vave ʻaupito ʻetau taimi, ʻoku manatuʻi pē ʻoku ʻi ai ʻetau kau pālangi. Faifekau pule, vāhenga ngāue ʻOkalani, Sianetoa. Mo e kau vāhenga Uelingatoni, kau potufono, mo e kau toʻapasa. Pehē sekelitali. Sai pē ko Litea ena ʻi he tēpile, ko e ko ia ʻoku ne fakanofo mai. ʻE tau nofo ki he tēpile muʻa. nofo ʻetau kau fakaafe ki he ʻaho ni. He ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ke tau feinga pē ke fusi pē ʻetau taimi. He taimi kuo fokotuʻutuʻu e polokalama foki e ʻaho ni, ko e palani pē ʻe he Taʻahine Toketā. Pea kuo pau pē ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻene palani, pea pehē ki he fokotuʻutuʻu kuo fai, koeʻuhi ko ʻene kātoanga, pea ʻoku fakaʻamu ia ke meʻa fuoloa heni e kau faifekau, pea pehē ki heʻene kau fakaafe ʻoku nau lava mai ke fakalāngilangiʻi hono ʻaho, ke tau feinga pē ki he taimi kuo ne fokotuʻu. And to all our non-Tongan speakers, we've got guests who are here, and they were Melania's friends who were studying together with her. So if Doctor Jesse Irwin, if you're here, ʻofa loto will help you to where you will be seated today, please. Fakamolemole. Doctor Jesse Irwin, thank you. Mālō ʻaupito for coming today. Mālō ʻofa loto. Doctor Georgia Grant, if you are here, ʻofa loto will help you up to the front, please. Doctor Yeomans Vaʻamainuʻu, if you're here. And Doctor Tatila Helu. Mālō ʻaupito, mālō lahi atu e tuku homou taimi. We do understand you are very busy people, but for you to be here with us today to celebrate Melania's celebration, mau talitali lelei kimoutolu. Mālō ʻofa loto, fakanofo atu ʻetau kau fakaafe, ke ke mua. Ka maʻu pē fakanofo, te tau talitali leva e Taʻahine Toketā. Ko e polokalama ʻi he ngaahi tēpile, kātaki pē ki he mataʻi, ʻoku ou tui pē te mou lava pē ʻo muimui, ke tau tuʻutuʻu pē ki he taimi pea mo e polokalama kuo ne fakahā maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Mo e miniti siʻi pē mei heni, ʻo fakahoko ʻetau talitali e Taʻahine Toketā ke fakakakato ʻa hono lotu tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Victor Boyd, Victor, ʻofa loto will help you up to the front table, please. And your wife. Mālō ʻaupito for coming today. kuo hoko atu 12. Kole atu pē ke tau taimi lava mai ai e taimi toketā ʻi hono lotu tāpuaki, kole atu pē muʻa ke mou meʻa kātoa ki ʻolunga. Pea tau talitali lelei ia. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu e kiʻi lea talitali nounou pē. Pea hoko leva ki he lotu tāpuaki, fakahoko ia ʻe he Faifekau Pule ʻo e Kāinga Ngāue ʻAokalani, Faifekau Sione Toka. The balloon. See the balloon. Talitali pē eni ke. Pito ko eni kuo maau e tau taʻahine toketā mei tuʻa. Ko e tā pē hono fasi, ka tau te kole atu. Tau lava kotoa ki ʻolunga, tau talitali ia. Ka ko eni kātoanga, ko eni fāfefea ia. Kitautolu ki he ʻaho ni. ʻIo, talitali pē eni ke red carpet. Ke meʻa mai taʻahine toketā. Sante. Toe, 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 toe. Mālie mamau. Tēpile muʻa ē, e kau friend pea Silania ka toketā ka afe mai. ʻA eni he tēpile muʻa, pea ko e faifekau ē mei heni. ʻOku ou tui pē kapau te mou meʻa hifo ki he tēsiti ʻi heʻene polokalama, Saame 126. ʻOku fai meʻa lalahi ʻa Sihova maʻatautolu ke tau fiefia. Ko kinautolu naʻe fai tangi pea nau fakaheka, te nau utu mo e hima fiefia. Ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni ʻoku tau ʻi ai. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa hifo. Ka hoko pē ki he talitali nounou, pea ka hili ia, te tau tuku leva e faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ʻo ʻOkalani, pea mo e lotu tāpuaki ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he kelekele ʻeiki ʻo e lotu. Fakatapu atu ʻi Sokotākini, Hamatala Tuʻoutoʻa, Siʻulua, kātoa ki Kilikali mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he houʻeiki Sēpeti Moala, fānau mo e makapuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ʻo ʻOkalani, Faifekau Sione Toʻa. Pehē foki ki he faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ʻo Uelingatoni, Faifekau Ikapote Fono. Pehē ki he faifekau vāhenga ʻo Hastings, Siaosi Tufui, mo haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he fahu, he fakafofonga ʻi he ʻaho ni, Lātū Makasini. Fakatapu atu ki he kāinga mei Funga Veimumu ni, pehē Melania Tupoutuʻa, taitai hoko. Kae pehē foki ki hono mātuʻa, Faifekau Sione ʻAmanaki, kae fonongia, kae taitai hoko e fāmili. Siʻi ko Tākini, fakatulou atu. Fakaʻatā mai muʻa haku faingamālie ki he finemotuʻa tuʻa ni ke talitali lelei kimoutolu ki he lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. He kuo fai meʻa lalahi ʻa Sihova. Ko e ʻaho ia ʻo e fiefia, pea mo e fakafetaʻi. To all our non-Tongan speakers who are here today, Doctor Tatila Helu, Doctor Yeomans Vaimanu, Doctor Georgia Grant, Doctor Jesse Irwin, mālō e tau lava. It is a great pleasure for me to welcome all of you to this graduation ceremony of Doctor Melania Tupoutuʻa Kaitaifo. I am delighted to be your master of ceremony for this momentous occasion. Welcome, and hope you will enjoy our celebration today. Kātaki pē tau muimui ofi pē ki he polokalama, ko e polokalama ʻo e ʻaho ni ko e faʻu pē foki ia ʻe he Taʻahine Toketā, pea te tau muimui ofi pē ki ai. Pea ʻi he faingamālie ko eni, te tau ʻoange ki he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Ngāue ʻo ʻOkalani, Faifekau Sione Toʻa, ko hono mole ʻalā, kae fakakakato ʻetau lotu tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mālō kātaki mo fakasio mai tangataʻeiki faifekau, pea mo e teuaki ʻetau lotu tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Mālō. ʻIo, ʻoku ou fakatulou atu ʻi he maʻananga ʻo e ʻaho ni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOtua moʻui, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua fiefia ʻi ho loto tonu, ʻa e Toketā Melania Tupoutuʻa Kaitaifo. Ke u fakahoko ʻa e lotu fakafetaʻi ʻi he maʻu ʻo Toketā Medicine and Surgery. That's for me. Ko ia, ʻe fai ʻetau lotu. Ko e ʻuhinga ʻi hoku loto fale. I'll do the same as in public. I have to do it. Mālō e hiki. Kātaki ko e 223. Ko e fakafetaʻi. Ko e 223, ʻe Tamafua. Kātaki ʻo hiva mai, fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, ʻoku ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. 223, ʻe Tamafua. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, ʻoku ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, ʻoku ke manatuʻi. Ko e ʻuluaki paloveape. ʻUluaki paloveape, ko e veesi 7. ʻA ia ko e malumaʻange kia Sihova ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻilo. Ka ʻoku fehiʻa ʻa e mali ki he poto mo e akonaki. Fanongo ki he akonaki ʻa hoʻo tamai, ʻoua naʻa liʻaki ʻa e fekau ʻa hoʻo faʻē. Koeʻuhi ʻe hoko ia ko e teunga mo e matalelei ki ho ʻulu mo e kahoa tafutafu ki ai. Ko e Ko e ʻuluaki Ngaahi Tuʻi, vahe 3 veesi 9. Vahe 3, ʻe fai mo e kole poto. Fakataha e ʻOtua Solomone. Ko ia, tuku ki hoʻo tamaioʻeiki ʻa e loto poto, fakamaau ki he kakai. Koeʻuhi ke fakaʻilo totonu ʻa e lelei mo e kovi. Ko hai ʻoku faʻa fai ke fakamaau ʻe he kakai tokolahi? Naʻe lelei ʻa e lea ni kia Sihova, ʻa e kole ʻa Solomone ki he meʻa ni. Naʻe folofola ʻa e ʻOtua kiate ia koeʻuhi ko e kole ʻa e meʻa ni. Naʻe ʻikai te ke kole maʻau moʻui fuoloa. Te ke kole maʻau fuoloa. Te ke kole ʻa e moʻui ʻo e ngaahi fili. Te ke kole maʻau ʻa e loto poto. Ke ʻiloʻi ʻa e fakamaau totonu. Pea ʻikai ke fai ʻo tatau mo ia ke lea ki ai. Ko e fakasino ʻa e poto ʻa Kalaisi ʻi he tohi ʻa Paloveape, vahe 4 veesi 14. ʻI hono 14. Ko au, poto, ʻoku ou nonofo mo faʻa fio, pea u maʻu ʻa e ʻiloʻi fakatupu meʻafoʻou. Manavahē kia Sihova, mo e fehiʻa ki he kovi. Ko e fielahi mo e fakapuhapua, angakovi mo e motu kovi, fehiʻa, ʻoku ʻaʻaku ʻa e akonaki, poto moʻoni, ko au ʻoku faʻa ʻilo, ʻoku ʻiate au ʻa e mālohi. Ko e tohi mei he Tohi Fakahā. ʻA e malolo ʻa e toputapu ʻa e ʻOtua, kau mātuʻa, ʻo 14, ʻo palau, ʻo meʻa mui fā ʻa e ʻOtua. ʻO ʻalu kiate ia fakataha fakamālō, fakaʻapaʻapa, ʻe faʻahinga lea ki he ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo Sīsū Kalaisi. ʻA e poto. Vahe 7, veesi 10, ka Pea naʻa nau kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo pehē, Ko e ʻOtua ʻoku nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, mo e Lami ʻa e fakamoʻui. Pea naʻe tuʻu kātaki e kau ʻāngelo kotoa pē ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, kau mātuʻa, mo e meʻa moʻui ʻe fā. Pea naʻa nau fakafoʻohifo honau mata ʻi he muʻa nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻo hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻĒmeni. Ke ʻi hotau ʻOtua ʻoku taʻengata, pea taʻengata ʻa e fakafetaʻi, ʻa e ongoongolelei mo e poto, fakamālō, fakaʻapaʻapa, mo e mafaʻaki, mo e mālohi. ʻĒmeni. Taimi ni number 6, the last four verses, and then the taking. Dear people, ko e veesi 22, the last four verses. And then I read the blessing. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke lea kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha, ʻo ke pehē, Tulou. Pelenia, Toketā Pelenia Tupoutoʻa Kaitahia. Ke fakamonūʻia koe ʻe Sihova, Toketā. Ke tuku ʻe Sihova ke ulo hono tuʻunga kiate koe, ʻo ne ʻaloʻofa kiate koe. Ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe, ʻo tuku ʻa e fiemālie kiate koe. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻA e ʻAfiona, ko e taumuʻa koe ʻo e lotu. Taumuʻa ki he ʻAfiona. He ʻoku hoko ki he ʻAfiona, pea tuku kotoa pē ki he ʻAfiona, pea iku kotoa pē ki he ʻAfiona. Mau taʻemālie he pongipongi mamaʻo ko eni ʻi siʻo kaunanga, fakahaaʻi ai ʻa e ʻofa. Ko e taupotu ʻo e ngaahi mataʻitohi ʻoku malava ʻe he ʻunivēsiti ke fai ai ʻa e fakalāngilangi ʻo e kau ikuna. ʻOku pehē mau fiefia ʻi hoʻo tāpuakiʻi ʻa Melenia Tupoutoʻa Kaitahia ʻaki ʻa e fakalāngilangi taupotu ʻo e ako ʻi he toketā. Ka ko e toketā ʻi he faitoʻo, medicines, pea mo e toketā ʻi he surgery. ʻOku haʻamonūʻia ʻa e ngaahi poto taukei ʻoku ke hanga ʻo fakaʻilongaʻi ai homau kole. ʻE ko ia ʻa e ʻuhinga lotu, ke langilangiʻia ʻa e ʻOtua, ke nāunauʻia ʻa ʻEne ʻAfio. Hangē ko e mālōlō ʻa e haʻa takafakalanga na, ʻa e toputapu, tapu hā ʻo e koloa matuʻatū, ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, langilangi, nāunau, faʻahinga mo e lea, ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻa e lotu fakafetaʻi. Ko e toenga polokalama, fakaikiiki ʻa e fai fatongia ʻa e ʻUlumotuʻa, ʻAmanaki, Kau Fafine ʻEiki Nunia, ʻa e MC pea mo e motu hono kotoa, ka mo e kau fakalāngilangi, ka mau lave ʻa e kena fonua. Ke ʻa e ʻAfiona hono kotoa. Tāpuaki hoʻo kaunanga, ke ʻaonga ia maʻa e kakai. Kuo ke fili, pea foaki. Koeʻuhi ke ne maʻu ʻa e fakamaau totonu. Koeʻuhi ke ne tekeʻi ʻa e faingataʻa mo fili, mo e ngaahi hako, ʻe kaveinga ki he moʻui lelei. ʻIa Sīsū Kalaisi ki he moʻui ʻa e tangata. Pea, ko e lotu mo e kole, ke fai ha moʻui ʻa e ʻAfiona. Tamai, Tamai, ko e ʻAfani ka tapu ā. Mālō ʻaupito. Kātaki ka mou toe pasipasi mai, tau, Toketā Melenia Tupotuʻa Takaʻifo, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e faifekau, ko e toketā ki he faitoʻo, pea mo e faitafa, fakamālō lahi atu ʻi he ako kuo ikuna. Ka tau hoko atu pē ki he konga hoko ʻetau polokalama, ko e taimi eni ki heʻene foʻi keke ʻo ʻene ako, pea ko e ʻaho. This is the time for her graduation cake. Naʻe ʻosi tolotolo pē ki fanga faʻē ʻanepō, fakakakato e ngaahi fatongia, ko e loto pē ia ʻo e toketā. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ha veve ke fakaveve ai e kātoanga. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e fiefia, pea mo e fakafetaʻi. Kole atu ki he fanga faʻē, ko homou taimi eni ke fakakakato mai ʻene foʻi keke. Pea ka hili ia, kole atu pē ke hake faingamālie ki heʻetau faitā, ngaahi fāmili, ke maʻu ke fakakakato e ngaahi faitā, ke fakahoko mai pē ia ʻi he taimi ko eni. Kole fakamolemole atu, ʻoku tui pē ʻoku mahuʻinga ʻa e faitā ke kau fakataha pea mo e kiʻi foʻi keke kuo teuteu ʻe he fanga faʻē. Kātaki pē toketā, te lau pē ki he meʻa kae pē ki hoʻo tēpile, kae kole atu ki hoʻo mātuʻa, pea mo e ngaahi fāmili, ke fakakakato leva ʻa e faitā, koeʻuhi ko e foʻi keke, pea toki kole atu ki he fanga faʻē, ke fakakakato mai honau fatongia. ni, fakatama Tonga. Pea ka hili ia, tau kole ke tau ʻoatu ʻetau ongo tokoni. Mālō ʻaupito. Ngaahi faʻē ʻAmelika ʻi he fua fatongia. Mālō ʻaupito, ka tau hoko atu pē ki he taimi toketā, ʻe tofi mai ʻene keke ʻo ʻene kātoanga. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ʻe lava ia ke fatongia ki heʻene keke. ʻOku mālō lahi atu ngaahi faʻē, fai fatongia. Mālō ʻoku tau ikuna ʻi he hoʻatā ni. Ka tau hoko atu ai pē ki heʻetau polokalama, ko e polokalama ko eni te tau kole ki he faifekau ke tāpuaki ai pē ʻetau meʻatokoni ki he hoʻatā ni. Ka kole ki he Faifekau Pule, Vāhenga Ngāue Uelingatoni, ʻo kakato mai ai pē ʻene lea, pea ka hili ia, te tāpuaki ai pē ʻetau meʻatokoni. Now it's time for the blessing of our food. Ka hili ia, pea fai leva ʻetau meʻatokoni, ko e ongo pāfē, ko e ongo tafaʻaki pē, pea ʻe toki hoko mai ʻetau ngaahi lea kehe. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē. Pea muʻa ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni, ʻe hūfanga atu ai. Ko ʻetau polokalama ē, talamai ke fai e lea, pea hili ia pea fai e lotu, ko e tāpuaki ʻetau meʻa. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō ʻene tokonaki ʻaho mālie kuo fai. ʻOmi kitautolu ki he ʻaho fakafiefia ko eni. Pea ʻoku lea hoʻatā pē mo e kiʻi veesi ko eni mei he Filipai vahe 4 veesi 4. Fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻai atu fiefia. ʻOku fakamahino mai e folofola ko eni, ke maʻu ia ke tau fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. Pea ʻoua toe ʻoho. Maʻu ia e ʻaposetolo ki he kāinga. He ko e ʻaho ni ko e ʻaho e vela māfana. ʻOku vela māfana mai mei Vavaʻu ʻa e Toula. Pea vela māfana lahi mo ʻo e tamaiki mei Lofanga. Pea ko e vela lahi taha ko Nomuka, ko Nomuka. Pea ko e vela lahi mei he ʻaho ni. Melania Tuʻuotuʻa Taitaifo, mālō hoʻo ako. ʻOku ʻikai ngalo ʻenau ʻolau angi ʻi Uelingatoni. Ko e ʻosi hono tau ʻe tolu ʻi ʻOtago, Saute, ʻo tau ō hake eni ʻa hono foʻi taʻu practical ʻi Uelingatoni. ʻIa, ʻo ʻave ai ʻa Taki mo Nia, pehē mo Mele, ʻe fai pē kiʻi fakamuna he ʻaho ko ia, ʻa e kiʻi kunekune ʻo talitali atu ʻa ʻene ako toketā. ʻIa, ko e lotu pē naʻe fai, ʻe lava atu e taʻu ko ia, ʻi Masterton, pea ʻalu ki he Tika Sau, ʻo fakaʻosi ai e practical. Pea honi, ʻo pata ʻo pili atu ko e toketā. Mālō e ako, mālō e lotu, ka ke pea ha meʻa naʻe fai ko e lotu pē ki he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate koe. ʻAumai, ongo mātuʻa pea pehē ʻa e vela, māfana mo e fāmili, pea pehē ki he kāingalotu Uelingatoni, pea pehē ki he kāingalotu ko eni Selusalema, naʻe fakaʻosi mai ki ai e taʻu ako ʻa ʻene toketā. ʻIa ko ia ʻoku fai haʻatau lotu. ʻOtua, fai pē ke mau fiu mautolu he ui kiate koe. He ko e huafa lahi, ka ko e huafa tapu ʻa e ʻAfiona. Fai ʻena pē pea mau fakamālō atu. Mālō hoʻo tokoni pea mālō hoʻo kau. Ikuna ai e feinga ako naʻe fai ʻe he taʻahine ko Melania Tuʻuotuʻa Taitaifo. ʻIa ko eni kuo ʻomai hono tuku tāpuaki ʻa e ako naʻa ne fai, ka ʻoku mau fiefia fakataha mo e kau toketā ʻoku nau fakaafe mai ki he ʻaho ni. ʻIa pehē ki he pule mo e kāingalotu kotoa mo e fāmili. Lava mai Siulua mei ʻAmelika pea pehē ki he tapa kotoa pē kolope. Mau kei kau pē fakalāngilangi fiefia ʻo e ako ʻa e taʻahine. ʻOtua, mau lotu atu koeʻuhi ko e ʻofa eni kuo teu he fāmili. Ka mau lotu ke ke fakamolemole ka ke tāpuekina pea tokoni ʻamanaki. ʻIlo ai e taʻahine toketā, mo e pule mo e kau māʻolunga. Mau tokoni kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ki he faifekau, lea pea mo e fakaava e tau maʻu meʻatokoni ki he ʻaho ni, kuo ʻatā e pule, tau tui ko e fekau ʻoku tokoni mai ki hono fakahoko. Mahino kiate au ko e ongo pāpē ʻi hono tafaʻaki pē. ʻI he maʻu meʻatokoni, pea lolotonga e maʻu meʻatokoni, ʻoku hoko pē ʻa e taulaʻeiki lea. Ko e taulaʻeiki lea, ʻe taku miniti pē ʻe tolu. Taulaʻeiki lea, ko e fāmili ia ʻo e tangataʻeiki, faifekau ʻAmanaki Taitaifo, ko e fāmili, kātaki pē ia moutolu ke te mai ka tau lea. Lea hono ua, ko e fāmili ia ʻo Tunia, pea ko e lea hono tolu, ko e lea ia ʻa e kaungāmeʻa ʻo e toketā, pea fakakakato mai ai e lea. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, kuo ʻatā e meʻatokoni. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu foki ki he kelekele iiki. Tapu atu ki he kau pule ʻo e siasi. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻe ʻo fai ki he. Tapu atu ki he solo, ʻe ko e hula. Kau tefua, ʻe ʻapi ko Selusalema, ʻi he ʻaho ko eni. Naʻa ku lele mai, naʻe ʻikai ke u fakakaukau ke u lea. Ka ko ʻeku sio, ka ʻe maau ko eni ʻa e kāinga. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou fakakaukau ke maau ia. He moʻoni e lea Tonga, ko e meʻa fakapotusi. Ko e potusi. Kei kovi, ko ʻenau kei, ko ʻenau sisi, ʻenau kei mai. Ko e pehē ʻa e ʻaho, ko e kole fakamolemole. Talu e kamata ʻa e kātoanga ni, ko e kui teʻina. Ko e kui teʻina, ko e sio ko eni, ʻe ʻi ai noa ia ko eni ko e pehē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha, ʻe ngaahi ʻoku longo. Ka ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko e ʻuhinga. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ai ki he hoa. Pea ko e fā ki he taʻemahino ko eni ki he ʻOtua ko e. ʻIkai ke te ʻilo ko e fefine ia. Pea naʻe totonu, ʻamanaki, totonu ke hanga ʻo fakakaukau ki ha ʻaho ko ena. Ke nau talitonu ia kau ki ai. Ka ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he tokohala mālie, ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻa tautolu. Pea, ko e ʻaho ni, ʻamu leo ki he toe ofi. Pea ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Talu e foha, ko ʻeku fiefia, ko e ʻuhinga tahi. Ko e tautau ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻa hono fā. Ko e meʻa ʻoku fiefia. ʻA e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻa e meʻa kehekehe ki he fāmili. Ua, ʻo tolu. Ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, ʻi he taimi kotoa pē ʻo hono fā. Pea ko e fiefia ia, ko e ʻaho ko ē. ʻE fiefia ʻi he ʻOtua ko ē. Ko ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e poto ʻi he fāmili. ʻE ko e fakafetaʻi ʻa e ko e ʻaho. Fakamālō atu kau faifekau. Mālō hoʻomou lotu. Pea mālō hoʻomou ngāue. ʻOku houngaʻia ʻa e fāmili ko eni. ʻI he meʻa kuo hoko he ʻaho. ʻI he fāmili. ʻOku ʻikai ke tufa noa ia e poto ʻe he ʻOtua. Ko e poto ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻo fakatatau ki he ngāue ʻoku fai ʻi he poto. He ko e fakafetaʻi ʻa ia ʻo e ʻOtua. He ʻoku pau ia ʻo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e poto. Ko e taha ia e faʻē tangata ʻa e toketā, naʻe folau mai mei ʻAmelika, pea mo hono fāmili, mālō ʻaupito e fai fatongia. Ko e lolotonga ʻemau meʻatokoni, kole muʻa ki he fakafofonga, pea ki he fāmili tamai, fāmili ʻo ʻAmanaki, ko e taimi eni ke fakakakato ai hoʻomou lea, manatu ko e miniti pē ʻe 3, ʻoku fakahoko ai ʻetau fāmili pē ʻa ko ē. Mālō he. ʻOku ou kole eni ke u hūfanga he fakatapu. Fakaʻakoʻakona kiate au e fakahoko mai ki he fakafofonga lea. Pea kāinga, ʻoku ou tuʻu heni pea ko e lotu, ʻoku ou tuʻu Haʻapai, ʻoku ou tuʻu Vavaʻu. ʻOku ou fie fakafofonga atu eni e fāmili. Pea ʻoku ou fai ke kakato eni fāmili ʻa e tamai ʻa Pelenia. Ka ʻoku ou fie ʻoatu heni e fakamālō lahi ki he fāmili kotoa ʻi fale ni, ʻa e kaungāmeʻa, mou ʻi heni kotoa pē, ko ʻi ko Pelenia, fakamālō lahi atu ʻoku mou lava mai. Ko e tamai ʻa ʻAmanaki ʻoku lahi ia he tamai. Ko Nunia, naʻe hoko pē ʻa Nunia ko e kiʻi taʻahine, ʻe taha, efi holo pē he ngaahi mali, ʻo aʻu ki heʻene mali. Pea naʻa ku tuʻu pē ʻi loto ʻo pehē ke u ʻilo pe ko e hā au, pea naʻa ku ʻalu. Pea, ʻi he fakalelei ko Mele, pea naʻe loto pē tamai ʻa ʻAmanaki ke u fakahingoa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai Mele ko Mele. Pea u toe tānaki pē au ki ai ko e hingoa Nia, ʻo ui ia ko Melenia. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku pehē ʻa Melenia ʻo poto, ka talavou ʻoku pepeka maua. Ka ʻoku ou kole pē ʻo ka pehē ʻoua ʻe ʻangaʻanga ua ʻoku mai ka. Ko ia ʻi heʻene pehē ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, pōlepole hakahaka, ʻikai ke u ʻilo au pe fakahā pē ʻeku fiefia ʻi he lava meʻa. Pea mo e ʻoatu lahi ki he kakau ai ʻa Mele, ke aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ne aʻusia, ʻe tokoni ai ki he fāmili, ki he taha fāmili, ki he taha mahaki. Pea ko e faʻahinga kakai ia, ko e faʻahinga aʻusia, ʻoku totonu ke tau fiefia. Ko ia ai, Melenia, ʻoatu e ʻofa lahi kiate koe, pea mo kole atu ʻofa ke ke hokohoko atu ai pē ngāue lelei ʻoku ke fai. Pea kapau ʻe ʻikai ke ke lava tuku e fakatapa ko e meʻa pē fāmili, sai pē. Ko e tauange pē good luck ki he fononga lōloa ʻoku ke fai, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō, everyone for being here. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō e fakafofonga ʻo e lea e fāmili tamai, ko e lea māfana kuo fai he efiafi ni. Mele, mau laveʻi pē ʻa e faingataʻa tō ʻi he loto fale ni. Naʻe fai ʻa e folau mai ʻi he ʻaho Tokonaki, pea mo e fakaʻamu ke kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ni. Pea tō tau ai hono hoa, ka mau ʻofa lahi atu kiate koe Mele mo e fānau, koeʻuhi ko e faingataʻa kuo tō. Tauange pē ki he ʻEiki ʻo pulupulu kimoutolu. Pea ʻatā nonga mo fiemālie, hili pē ʻetau kātoanga ko eni, te tau hoko atu ki he siʻi fakamāvae pea mo hohoa. Mālō ʻaupito lea. Ko e lea momo, ko e lea ia e fāmili faʻē, ko e lea ʻanenai, ko e lea māfana pē, ka ko e faingamālie ko eni. Tuku atu ki he fāmili faʻē, fāmili ʻo Nunia, ke ne fakakakato mai ʻenau lea. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻOtua, ʻoku tulou atu, ʻo ʻEiki. Tau atu e kiʻi fili motuʻa, ʻo ʻana e ʻaho. Tā Pelenia, Kaikai. Ko e fakamālō atu, ʻo ka lotu. ʻE tala ʻe ngā fakatapu ko muʻaki. ʻAtā mo e motuʻa ko eni. Fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. Motuʻa ko Ava, ko e hingoa ko Sūnea Sikulua. Lele mai mei Lofanga ʻApai. Ko e fauna ki he ʻaho ni. Lahi e tangataʻeiki ʻi he faʻē ʻa Pelenia. Pelenia, fakamolemole pē, mou ʻilo pē ʻa e tuʻunga, ka ko e meʻa ʻoku fai. Ka ko e tuʻu ko eni, ko e tala tuʻu pē ki he kau fai tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho ni. ʻAho ni ko e ʻaho pē ia ʻo e fiefia. Hangē ko e lea naʻa tau fanongo ki ai ko e ʻaho pē ʻa māfana. Pea ʻikai hala ke pehē, ko e ʻaho ʻe vale kia tapu. Ka ko e fungani ʻo e ʻaho ni, ko e lava meʻa, ka ko e ikuna ʻoku fai ʻe Pelenia ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ka ko e tautea, ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi naʻe kau ʻa Sihova he feinga. Fakafetaʻi ʻoku fakaola ʻe Sihova he feinga ko ia. Pea ʻoku ne tuku ke tau fakatātā mai he ʻaho ni, ʻo kau ʻi he fiefia ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ia. ʻI he ʻOtua pea ʻi he langilangi ʻo e ʻaho ni. Pelenia. Pelenia. ʻAho ni ʻoku ke tupe ʻa e laʻi kapakau ʻe tā atu ai e kau fanga kui ʻi he malaʻe ʻo e ʻilo meʻa pea mo e ako. ʻOku ke topi ʻo ka kiʻi fāmili masiva ʻi he malaʻe ʻo e ako ʻoku ke tā. Ka mau fakamālō atu ai. Mālō e fai pasia peleni. Mālō e tōtōʻi. Ka mālō e fakaongo ki he leʻo ʻo e mātuʻa. Ke ikuna e feinga ʻoku fai, pea ko e ʻaho ni, ʻoku tau fiefia kotoa. Ko e fakamatala ʻa e tama ako ki he tangata poto, ko e tangata mohu meʻa ʻene mohui. ʻOku mohu ʻilo, ʻoku mohu fakakaukau, ʻoku mohu fekumi, pea ʻoku māmangia ʻene ʻilo meʻa. Ka ko e fakamatala ʻa e Tohi Tapu ki he tangata poto, ko e tangata ʻoku ne ngāue ʻa e mafai ʻoku ne maʻu. Talamai ʻoku ne afe pea mei he kovi. Ko ʻene lea ko e potopoto. Pea ʻoku ʻikai ke ne ʻakuni ʻi he ʻilo ʻoku ne maʻu. Ka ko e tēpū, ʻoku ne manavahē, pea mo ʻapasia ki he ʻOtua. Ko ʻemau talamonū ia, Peleni, maʻau he ʻaho ni, pea mo ʻemau tauange. Ke hoko ko e tokotaha ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua. Ko e tokotaha ʻoku ʻofa ki ho fāmili. Pea ke ʻofa ki ho fatongia. Pea ke ngāue e mafai kuo ʻoatu maʻau. Ke langilangiʻia e ʻEiki. Fakamālō lahi ki he ongo mātuʻa Pelenia, ʻia ʻAmanaki, ka Malunia, tau fānau lelei, ʻo tau mātā kai he ʻaho ni. Pea mo e poupou lelei kuo mou fai, maʻa Pelenia, ne ikuna ʻa e feinga kuo ne fai, ka tau fiefia kotoa ʻi he ʻaho ni. Mālō atu ki he ongo fāmili, tuku homou taimi, ka mou meʻa mai, tau kau fakataha ʻi he fiefia. Pea mou fakaʻilonga ʻa e ʻaho ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni. ʻOku ʻuhinga ki he fāmili ko eni, ʻoku mou fie poupou, ʻoku kinautolu. Talamonū atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e teu ʻo e Kilisimasi pea mo e taʻu foʻou, tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo e taʻu foʻou monūʻia, ʻoku ou ʻofa atu. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi maʻa e koloa ʻa Siulua, pea mo e lea mālie mo e fakalotolahi kuo fai ʻi he ʻaho ni. Ka tau hoko mai ki he lea hokohoko. Our next speech is supposed to be one of Melania's friends who are at the front. So there's a microphone at the front there, if you can just use that for your speech. Mālō ʻaupito. Kātaki ka mou pasipasi mai, ko e Toketā Tāsila Helu, naʻe kau pē mo ia ʻi he tama tuʻunga fakataha pea mo Melania ʻi he ʻaho Tokonaki mei Dunedin. Mālō ʻaupito. Kātaki ka mou toe pasipasi mai, kaungā ako, ko e kaungāmeʻa ʻo e Toketā. Mālō. Fakaʻalofa atu ki he kolosi ʻi he hingoa ʻo e ʻEiki ko hotau Kalaisi. Warm silver greetings to all in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. First and foremost, I give my greatest thanks to our Heavenly Father for the strength and guidance for today, and blessing Melania and reaching her milestone today. Thank you, Melania's family, for letting her cross the Cook Strait in 2018, because we all know what her partner was for Otago University. I first met Melania March 6, 2018, and since then, I've been her little paparazzi, documenting all of her greatest achievements and best moments in our extracurriculars. I'm gonna wrap it up right now before I start exposing myself unintentionally, but we love you so much, Mary. I'm extremely proud of what you've achieved, and please prescribe me an unlimited supply of my asthma inhalers. To wrap up with a verse that represents you, Proverbs 31, verse 25, "She is strong and respected and not afraid of the future." Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi ʻo fakahoko atu mei muʻa ni kae ʻatā mo e potopoto ni mui ni ke fai ha kiʻi lea pe kau fakamālō mo fakafiefia ʻi he ʻaho malangi ʻo Toketā Melania Tupoutoʻa kae taʻeifo. Ka kimuʻa ke fai e kiʻi lea, ʻoku ou kole ke tuku fakamālō ki he Tamai ʻOtua he tauhi hao naʻa nau mai kiate kitautolu ʻo fokotuitui he feituʻu kotoa pē naʻa tau vahevahe mai ai ʻo aʻusia mai ʻa e hoʻatā ko eni ke fakafiefia ʻa e ʻōfisi ko eni. Ko hoku hingoa ko Tāsila Sāmani Helu, ko e tangataʻeiki lele mai ia mei Tānea, Vavaʻu pea mo Lotofua, Haʻapai. Pea ko e fineʻeiki ʻoku lele mai ia mei Kanokupolu pea mo Fakakoloaʻala, Haʻalalo. Ko e maʻu ai pē maua ke ma tuʻu mai ʻo fai ʻemau kiʻi lea fakafiefia ʻi he hoʻatā ko eni ʻo represent e kau toketā mei muʻa ko ē, Georgia, Yo-Yo, Jesse, all the doctors and all our friends down here as well, in this group as well. Ko ʻeku ngaahi, ʻi ai lahi e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau fakamālō ai ki he ʻofefine ko eni heʻene tauhi mo e tokoni, mo e ngaahi tokoni kotoa pē naʻe fakahoko mai kiate kimautolu pea ko e tui he feinga ako mo e fakahoko ʻi he taʻu kuo ono kuo ʻosi. But I'll just say a few words probably in English so all my friends at the front can also understand me. Mālō e lelei everyone, my name is Tasila, one of Melania's friends since we started 6 years ago at the University of Otago. I have a few points that I want to thank her for her friendship and sisterhood that she provided for each of us. So one of my first point was that something that she taught me and something that we all think that you represent as your pride and your culture and your faith. You taught us how to be proud as a Tongan and how to be proud to pray and thank God wherever we are. Something that I learned personally. And second is you always turn up for each and every one of us, wherever we are, wherever we need, even if it's just to one call away to cry about, okay? Or if there's anything that we struggle with, you're always there, you always pick up the call, and you always turn up in person. And the third thing is clowning. Weren't expecting. One of the things that Melania have taught me is not being ashamed to ask and not being ashamed of being a Pasifika, being brown, and based into the Western culture, and to learn and to also walk along each other, something that I personally have learned. Also on behalf of me and the Helu family, like, as some of you don't know, I only have eight brothers and I don't have a sister. So Mele is a sister to me, and your continuous guidance and support and being a sister for each and every one of us and a friend. We truly appreciate you and we wish you all the best for your endeavor. I promise I don't cry. And please take all our referrals and all our prescription agreements. We don't have much as well from each of us. We want to give you a little apple for you to lie at night. I know you don't want to, but, you know, as a token of our appreciation, and thank you for having us. And thank you for me, Naki Tali Mana Mele, Mama o Malaya Kani Moto Kato, and thank you for having us. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Kātaki ka mou toe palu ka siʻi mai. ʻAi, tā ko e tēpile ko ē, ko e kau toketā kotoa, ko e toko fā ko eni, nau ʻi ʻolunga, fakataha pea mo e toketā naʻa ne fakahoko ʻa e lea, ko e kau graduate kotoa ia ʻi he taʻu ni, naʻe fakahoko he ʻaho Tokonaki ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Otago, fakataha pea mo Toketā Melenia he ʻaho ni. To the four of you who are sitting at the front table, we can feel the happiness that you guys are having now after the 6 years of journey, and I know Melania is going to talk about that and share about that journey later on. But thank you. Thank you for all that you do, and also I think by just looking at you guys, I think you are encouraging us, our Pasifika people, to know that we have a space out there in the medical and the surgery doctors as well. Thank you for setting the examples for us. But yeah, we wish you all the best. I do understand that Melania will be based in Middlemore. Yay! We need more doctors like her in Middlemore for our people in South Auckland. Ka ko e mālō. Thank you for joining us today in our celebration and learning more about our culture. Mālō ʻaupito. Ka tau hoko atu ki heʻetau polokalama hoko, mālō atu. Taimi lelei ʻaupito, taimi fakapālangi ʻaupito ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ko e faingamālie ko eni, fakalea mai pē kau keita, kei lahi pē meʻatokoni, kole pē kimoutolu, kei ʻatā pē maʻu meʻatokoni ʻi hoʻatā ni. Ka teuteu mai muʻa ʻetau ngaahi fakameʻite ko e ʻaho ni, ko e polokalama ʻoku faʻu ʻi hoʻatā ni, ko e ʻosi pē eni, ko e tauʻolunga fakaava ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko ia ʻe he fāmili ʻo e tangataʻeiki, ʻo e tamai, Faifekau Sione ʻAmanaki Haʻataʻeifo, pea mo e fāmili, ko e Ko koe pē ʻoku ʻi heni, pea mei he funga venuʻu ni, ko ʻetau tauʻolunga eni. Tau fakataha kotoa mai pē ki ai, fakakakato ai ʻetau fatongia ʻi he maʻu lali ʻoku tau fai, koeʻuhi ko e pē ko e fuofua toketā eni ʻa e funga venuʻu ni, pe ʻoku hala ʻeku maʻu pe ʻikai, ka ko e fiefia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke mau lava ʻo fakatataua ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki mo e fakakoloa ʻa e toketā ko ē, pea mau ʻalu ʻalu ʻea ai pē he ʻaho ni ʻi he faingamālie. Ka hili pē ʻa e ʻuluaki tauʻolunga, pea teuteu mai ai pē, pea mo e nieces and nephews ʻo e toketā, ke hoko mai hoʻomou tauʻolunga. Ko e tauʻolunga fakatolu, hoko mai ai fāmili ʻo Nunia, fāmili ʻa e faʻē, pea toki fakaʻosi mai ʻetau kātoanga ʻe he toketā, pea mo ʻene tauʻolunga ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻatā pē ngaahi fāmili ke fakahoko mai haʻamou tauʻolunga ki he ʻaho ni ʻi he ʻa e tauʻolunga ʻa e fāmili faʻē. Ko e kole ki he DJ ke tā mai ha fasi lolotonga ia, teuteu mai e fāmili ʻo e faʻē, tamai. Mālō, ko e tauʻolunga kamata eni ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, tauʻolunga ʻa e fāmili ʻo ʻAmanaki. Ke fakahoko atu ʻa e fakafehine kia koe Melenia Tupoutoʻa Siuʻiluʻa Kaikai. Pea kātaki pē haʻo tama Melenia. Kiʻi fakavelavela pē. Pe ko hono ʻalu pē. Ke lava meʻa ʻoku ke fakahoko. Ko e tauʻolunga ia. Ko e tauʻolunga ia ʻa e fāmili ʻo ʻAmanaki. ʻOku ou kole atu kia kimoutolu kotoa mātaki. Ko koe pē naʻe tuʻu ʻo vave funga venuʻu. Manako tangata ke funga venuʻu ni. Ke funga venuʻu ni. Ko e taimi ē. Melenia. Ko e hā pē ki ko eni te mau mau. ʻE ʻilo naʻa ku maʻu ke kuliaki pē hau kiʻi kakai ke fakakoko. Tuʻa ʻofa. fāmili masiva pē mei Funga mei Mumuni, ka kuo mou lava mai he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ki he fahu, Lātū Makasini, fakamālō atu hoʻo lava mai he ʻaho ni ke tau kātoa mo fakataha pea mo e toketā. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi kāinga kotoa ʻo e fāmili ʻo ʻAmanaki ʻi he fakakakato hotau fatongia ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Ka hoko atu pē ki heʻetau polokalama. Ka hili pē eni, te tau fakahoko ai ki he teuteu mai ʻa e fānau, nieces and nephews ʻo e toketā, fakakakato ʻenau kiʻi fakameʻite, ka kole pē ki he DJ, taʻe mai pē ha kiʻi fasi, lolotonga ko ia ka fakaongo he kau ako tauʻolunga ʻo e fānau ko eni ke fakahoko mai honau fatongia. Ka hili pē ia, ʻoku ʻi ai ʻa e tauʻolunga ʻa e fāmili ʻo Numia, pea ka ʻoku ʻi ai ha tauʻolunga māfana fakakakato mai pē, ke fakakakato. Ko e meʻa tokoni ʻoku kole mai ke tau e ʻaho ni, ko e taukei ko e ʻaho ni, ko e King Moala, pea ʻoku ʻatā pē ke mou faʻo. Sai pē tokolahi e kau toketā, ke tau kātoa, ka ʻi ai ha taha ʻe puke, ko e maʻu lelei pē nautolu pē mei he ʻaho ni, ke nau practice, ke nau ako naʻe fai, ko e fei ko e kātoa ke tau fai he ʻaho ni. Mālō DJ. homou taimi eni. Ko hoʻomou maau pē, mau fakaongo atu. Mahalo ke pē taimi, ko e mālō lahi atu, ko e meʻatokoni ē, kei lahi pē. Kole mai pē ʻa e keita, ʻo fua pē ke tau ʻaki peleti, maʻu meʻa ē, toki maʻu meʻatokoni lelei ʻa e ʻapi ʻapi, ka tau tali ʻe tau ka hoko, ʻo tui ko e nau maau mai ʻi he kuata. PJ, ko e tangata pē ki fasi mamo, ko e nau lava. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻIo, ʻoku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua. Kae tuku pē muʻa ke u hū atu ai e kiʻi puli ʻo Siua. Ke fai ha kiʻi māfana mo e fiefia ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e tuʻu he momeniti ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e hako ʻo Tēvita Siua. Ke fakahā kiate koe Palēmia, ʻOtua mo e Taʻehifo, ʻa ʻemau fiefia, mo e talamonū atu kiate koe. He ikuna kāfakafa kuo ke fai he malaʻe ʻo e ako, pea ke hoko ai ko e toketā fakaesino. Ko e tumutumu ia ʻemau fiefia, he lava meʻa kuo ke fakahoko. Neongo ko e vaʻa hala faingataʻa naʻa ke foua mai ai. Ka naʻe ʻikai te ke foʻi, he naʻa ke tui mo falala ke tokoni ʻa e ʻEiki. Pea ko ia ai ʻoku tau fiefia mo patapata ʻi he ʻaho ni. Mālō Palēmia e lotu, mālō e ngāue mālohi, mālō e ako mālohi, your friend, say a few words to me, Malania, ʻOtua, kae taʻeʻilo. We look at your journey and we know it was very tough. But with persistence, hard work, and your faith in God, you have reached one of your goals. You have inspired the young ones in our family that everything is possible if we put our faith in God together with hard work. Malania, we wish you all the best, and please don't forget to serve the people with love and care. Te mau fai atu ʻa e kiʻi fakameʻite, ke fakafetaʻi ʻaki, ʻo fakafetaʻi ʻaki koe, pea neongo pē ʻemau ʻi hala, ka ne mau toutou ako pē mo feinga mālohi, pea ko e ʻaho ni, kuo meimei tonu homau vaʻe mo e nima. So, mau ʻofa lahi atu kiate koe, mālō. Ko Laka Paia. Mālō ʻaupito, ʻoku ou fakatulou atu hē, kae fai atu e kiʻi fakahohaʻa ko eni, ko e fanga mokopuna ko eni, ʻa ia ko e four generations eni ʻoku nau faiva ko ē he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole atu heni ko e ʻuhinga foki te nau siʻi ako ʻenau faiva, ke siʻi fakafiefia ʻaki koe Melenia. Ko ia ʻoku ou kole atu he matanga, ke kau taki, kae kiʻi tuku muʻa ke nau kiʻi fakameʻite, ke siʻi meʻa mai ki ai ʻetau toketā, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke haʻu ko haʻo māfana fakapale he taimi ni, ʻe toe ʻai ko e tā ʻanai tuʻo ua, fakapau leva ko haʻo māfana ke fakapaleʻi nautolu, pea toki fai leva ai ha kiʻi fakapale, pea ka ʻikai, ʻoku nau fiefia pē nautolu ke nau fakameʻite pē nautolu he ʻaho ni kia Melenia. Ko ia ai, ko e kiʻi fakameʻite ia ʻoku hoko atu, mālō, ʻofa lahi atu. Mali, mali, mou. Mali, papa. Hai, hai, hai! Melenia has set the standard for the Siulua family. We are going to see more doctors coming out of the Siulua family in the next generations. Thank you, Doctor, for setting that standard for us. Mālō ʻaupito hoʻo tui. Pea kau toketā. Hoko mai. Mālō, mālō, DJ. Kātaki ko e tā fakapale eni, ʻi ai pē haʻamou ʻofa ki he fānau ʻo e taimi ni. fāmili faʻē ʻa Melenia, kuo fakalea mai e Siasi ʻo Pēteli, maʻu e setuata, pea mo ʻenau kiʻi tapuhulunga ʻi he efiafi ni. Ko ia ʻoku kole atu ki he tauʻolunga hoko, tauʻolunga e Siasi ʻo Pēteli, ʻoku mou maʻu pē, ʻoku mou taimi eni. DJ, tā mai pē ʻa e fasi nounou, lolotonga ko ia teuteu mai ʻa e tauʻolunga hoko. Mālō, mālō. Te u fakatulou atu ko e hapa ʻo e ʻaho. Kae ʻatā muʻa ke fai e pālangi ko eni. Fakatapu atu ki he faifekau pule ʻo e Vahe ʻo Palani. Pehē ki he faifekau pule ʻo Uelingatoni, ko e ex foki ia ʻo e siasi ko eni. Pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau pule, vāhenga mei ʻAmelika, nofo Alaska, tau ʻi heni he ʻaho. Ko e tauʻolunga ko eni he efiafi ni, Melania. Ko e kaunanga ko eni ko hono ʻohake ko e kaunanga ko eni naʻe kamata ia mei Pēkē, ʻa ia ko ʻenau tauʻolunga. Naʻe fafanga, naʻe fafanga, fafanga mei Pēkē, pea kuo ke ʻula. Melania, ko ʻemau tauʻolunga ko eni he efiafi ni. Fakafetaʻi ko hono fakaafeʻi kimautolu ke mau kau ʻi hono maʻalali ʻo e ʻaho ʻi he efiafi ni. pea mei ʻAlaska. Mālō ʻaupito. Mālō atu. Ko e fakamolemole mai ki he mai, ko e nima mai fāmili. Ko e tolu fakavala, ko e lahi taha ia. Pea ko e hoko e vāsō lahi ai. Pea ko e ia. Pea ko e kakai ko nau tatau mai. Fānau pē ia e hoko. ʻI talu ko te mau fai. ʻOku fānau ko mau fānau ke te ko te ka ulu mele ia. Mālō ia. Ko e mau, pau ke mau kiʻi fononga ko eni. Ko e mau kiʻi, lai lo mau. Ko e mau kiʻi, ʻo ngā ngai, e mātuʻa ko eni. ʻE fuakakatu pea mālō ia. ʻAlu mo ia ʻo fai ia ko Kito. Pea ko e talu ko eni, ko e talu ia ʻe mau matangata, ko e kau mālōlō ia ko Soi Sulua, ʻe ki he kau ʻAlaska, ko Tamutomaia, pea mo e fānau kotoa Soeli, pea mo e fānau kotoa, mo e fakatonga ni, fakatokoua ʻo Temaia, ʻe ke lava mai. Ka ko e fānau ko e mau ʻofa. Ko e mau tekiteki, ʻo feʻunga mo e panga takamanu. Pea tau fua kia panga me ia, ʻalu pē mo ia ʻo mau foʻi lole. Tau mo e pē ni, Rakinga ko tau pē, mo pē tau vā ʻo ia. Pea ko e mau fasi tauʻolunga, ko ia ki he tau ia, fasi lahi. Tae mai, fasi lahi. kāinga ia ʻo Hamatau ʻi Poutoʻa, ʻi heni ʻa e fakalea ʻo e tauʻolunga ko ia, ʻe hoko atu ia ʻo e polokalama mo maʻu, ka hili ia ko e tauʻolunga fakaʻosi, ʻoku fakahoko pē ia ʻe he Taʻahine Toketā ʻi Maʻananga, tuku kehe ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi tauʻolunga ʻe fakahoko mai. Ka tau ʻalu muʻa ki Sipeli, ʻe fakahoko atu honau fatongia. Mālō. Fakatulou atu mo e kelekele ʻeiki ʻo Selusalema. Pea ʻoku ou fakaʻatā eni ki he kau pule, pule ʻo ʻOkalani, pule ʻo Uelingatoni, pule ʻo e feohiʻanga, sekelitali, faifekau vāhenga. Kae ʻatā mo e kiʻi faingamālie ko e tauʻolunga ko ē, ka te u lea, ʻoku ʻosi e taimi lea. Pe ko e hā ʻoku kiʻi lea, ko e lea ko ē ʻa Molofa. Ka nau pehē nautolu ʻe fēfē ʻa Motuka ia. Nau pehē ko e lea pehē. Ko ia. Pea ʻoku ou kiʻi kaka, ē? Ko e, naʻe ke lea, lea fakapoto, ē? ʻOku ou siosio holo, ka ko e tokolahi ka poto ia. Pea, te ka hake ke lea fakafolofola. Pea, ʻo ka lava siʻi ka toʻo ai pē, ʻi Motuka. Ka neongo ia, Pelemia, ʻoku mahino e ʻaho ni ia. Pea, tuku pē ke manatu pē ʻi, pea ʻoku fai e kiʻi fefusiaki. Tala e tōlai ʻoku hoko ange ʻa e taʻahine ia kia Hamana. Tala e Lofanga ia, ʻoku hoko ia ki Lofanga. Ka ʻoku ou manatu ki he ongo mātuʻa mei Motu. Ko e masiva. Fānau tokolahi. Fiu feinga ka taha ke ako ʻo ako pē, mai ko e kaia, mai. Ko e fai, pea hao hake ki ko tokotaha. ʻO tuku mai ki Tonga. Ka ko e ui ko e sivi ū, siʻi tatau pē ongo mātuʻa. ʻIkai ha letiō. Pehē atu e kaungā, naʻa ku fanongo he ui e sivi. Pehē mai e mātuʻa, ʻikai, ʻikai ka pē pehē ko e lelei. Pehē ange ʻa e kaungā, ʻoku lava hoʻomo kiʻi foha ke toka high school. Ko ia ko e taha pē. Pehē atu e tangataʻeiki, ʻio. ʻIo, pea pehē atu e tangataʻeiki ia, ʻo mai ia. tauʻolunga eni ʻa e faifekau pea mei Mesitiki, pea mo hono fāmili, ʻe tuku pē kia kinautolu ke nau fakahoko mai. Pea ʻi ai ʻoku toe pē tauʻolunga ʻa Nancy Siulua, pea mo e fāmili, pea tātuʻu mai ʻe Toketā ʻetau fakafeʻiloaki ʻo e ʻaho ni, pea ka hili ia, hoko atu leva ʻa e lea fakamālō mei he Toketā, kae ʻumaʻā ʻene ongo mātuʻa, ko e lava ia ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e tuku ki he kāinga mei Mesitiki, ko e faifekau, ke nau fakakakato atu ʻenau mafaʻanga ʻo e ʻaho ni. Mālō. Kole au ke hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu, ʻosi ko e fakatapu atu ʻi he fale. Kae ʻikai ke fakalōloa, kae fakahoko atu e kiʻi tāpunga ko eni. Pea fakamolemole atu. Naʻe ʻi ai e fuofua ki haʻaku ʻo fakahoko atu ʻemau kiʻi tāpunga. ʻE ko au ko e ngataʻanga ia. ʻIkai pē ke ʻi ai ha tefitaki, pea ʻoku ou fakamolemole atu. Melenia. Ko Melenia, ko ʻene practical kuo ʻosi naʻe fai ia ʻi Hastings. Ko ʻene mahaki Hawke's Bay. Pea naʻe nofo pē ia mau mo e ʻafa ia. Pea lahi ʻi he ʻo e ʻaho ni, ʻa e fāmili ʻa e taʻahine toketā, pea ka hili ia, te ne fai leva ʻene lea fakamālō, and she's going to talk about her journey for the last 6 years, and the milestone of coming and reaching to become a doctor today. Kau fakamālō lahi atu. Tau mei aʻu ki heʻetau kiʻi polokalama, kau kole ko tau hokohoko mai. ʻOku kole ke u fakamālō. ʻE, tau fakataha. Ko e fānau naʻe toko 15. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e faʻē ʻa e toketā. Fakalāngilangi ʻaho ni kiate kinautolu kuo nau tō tau. Ko e maka kau ai ʻa siʻemau faʻē. Ko e taʻokete ʻo Nunia Siulua Tukatai. Naʻe ʻi ai ʻa Mele Tupulele, ko e faifekau, naʻe tō tau pea mo ia. Taʻahine Melania. ʻOku ʻalu ʻa e masiva ai. ʻOku ke fofonga mai ki ho fanga faʻē, fanga tokoua, fanga tuongaʻane. Naʻa ke tutuku mo kinautolu. Naʻa nau tokoni mo nofo mo fanafana meʻa ki ho telinga. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Ko ho maka faki. Ko e ʻaho ni, ʻoku mau fiefia, ʻoku mau kau he lau. ʻOku mau tuitui, ʻoku mau toitoi atu pē he tuʻa ʻo e kāinga mei he vei mumuni. Koloa Laivalu. Mālō e ʻofa mo e tauʻatāina. Ko mau ʻaloʻi, ko mau kau he lau. Ka ko Sihova ʻataʻatā. ʻOfa atu, Faifekau Pule. Ko e kau faifekau kotoa pē. Neongo ʻemau mafola ʻi māmani, ka heʻikai ngalo ʻa e kelekele ko eni. ʻOku ʻi heni ʻa e fānau ʻa Mele Tupulele. Fānau ʻa Tani. Fānau ʻa Mele Laiola. Fānau ʻa e Faifekau Pule mālōlō. ʻOku mau ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga, mou meʻa mai pē ko ia, mau masiva ʻaloʻaloa. Ka ko e mau fiefia ʻi he lava meʻa ʻa e tehina ko eni. Ko ia pē, kau teke pē langi ʻa Sihova. ʻOku mau ʻofa atu, leveleva e lea, mālō. Mālō. Manatu. Ko e fakamolemole atu pē. Ki panga pē tāmani. ʻE toutou mai. ʻE tokoni atu. Ke ʻasi. Pea ke ʻave ʻe mau ʻe au. Ki sēniti pē toutou. Kātaki ke ngaʻo toʻota mo e loto ʻo tanga ki mui. Tuʻa pē ki he faʻē mo e tamai ʻa e sekelitali, faʻē fatongia. pule taha ʻoku maʻu mai, ʻo tuku atu kia Susana ke ne fakakakato atu ʻa e fatongia ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito, kātaki kae hoko atu pē ʻemau tauʻolunga ko eni naʻe kamata Sanitaʻi, ke ʻai tuai ʻa e hau ʻa e kiʻi finemotuʻa, ke toe kiʻi hau loto pē ke tauʻolungaʻi e pasikolo Siulua. Pea ko ia ai kātaki pē he fakaʻosi ʻaki ʻemau tauʻolunga Haʻa Siulua, ke tauʻolungaʻi atu e pasikolo Siulua. Fakamolemole atu pē. Mālō, mālō ʻaupito, tauʻolunga hoko eni. Kātaki mou pasipasi mai, tau toe siʻi pē fakatauange ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻo e ʻaho ni, ʻe foki ki he kāinga kotoa pē, ʻo lava ʻa e fatongia. Ko e piko ʻe ʻosi ʻetau ngaahi fakameʻite ki he ʻaho ni, kae tuku ʻa e faingamālie ko eni ke tau tuku ange ia maʻa e taʻahine toketā. ʻAlu ʻo teuteu, fakamolemole pē, ʻalu ʻo teuteu, kuo maau hono teunga tauʻolunga, ko teuteu ʻete fanga faʻē. Koeʻuhi kae tā mai pē ki fasi fakamolemole PJ, kotoa ko ia ʻoku fetongi ʻa e toketā ki he tauʻolunga. And then the final part of our program, ko e lea fakamālō, there is a thank you speech, pea mei he toketā, ka hili pē fakameʻite, pea pehē foki ki he ongo mātuʻa, pea ka hili ia te tau kole pē muʻa ki he faifekau pule, fakamālō lahi atu, kau faifekau, he ko e meʻa fuoloa heni, ke fakalāngilangiʻi e kātoanga, ka ko tau meʻa ki he tōpui ʻetau kātoanga. Ko e PJ, fakamolemole pē tā pē ki fasi, ko ia, teuteu mai toketā. today, and Doctor Melania is trying to change to the proper costume, and she's going to perform for us. Today, the first part of her performance, she is going to do that with our fakapale, and then the second one will be with the fakapale. Ka hili ia, then we've got our closing remarks. ʻE fakakakato atu ia ʻe Toketā, hangē ko e meʻa naʻa tala ki ai ʻanenai. Ke mau ke vahevahe e talanoa, ka ko eni kuo maau, ka pasipasi maau. Ko e Toketā eni pea fakaʻosi e ʻaho, fakaʻofa ʻaupito hono teuteu ʻene fakapale ʻi he ʻaho ni. Kae tuku mai pē muʻa e ʻuluaki kiʻi tā, ke tau sio kotoa ki heʻene fakameʻite, ka hili ia ko e tā hono ua, ka ʻoku kei ʻi ai ha fakatotoe, ko e taimi ia ʻe fakapale. Mālō ʻaupito TJ. Molemole pē. ʻE pē kole atu ke tuku mai muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fakameʻite ai ʻa Melania, he ʻikai ke toe fai ha kiʻi fakapale ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻene tulafale pē taha te ne fakakakato ʻa e fatongia. Molemole atu. Mālō ʻaupito. Okay, good. Mālō, mālō ʻaupito, mālō, mālō, ʻo tau aʻu mai ki he fakaʻosi ʻo ʻetau fakafehite ʻi he ʻaho ni. To our Congresswoman Speaker, thank you for bearing with us and taking some final performance. Now we're going to give Doctor Melania an opportunity to share with us the journey for the last 6 years. Pea ʻoku ou tui ko e ʻange ki he faingamālie ko eni maʻana, ka ka hili ia, ʻe ʻoange leva mo e faingamālie ki he ongo mātuʻa, kae kau ʻamanaki kae taʻeifo, pea pehē kia Nunia, kae taʻeifo ke na fakahoko atu ʻa e fakamālō ʻo e efiafi ni. Ka kimuʻa ia, please can I take this opportunity to thank you all. Thank you for being here with us today to celebrate this milestone. I'm just so glad that I just heard that she is going to be based in Middlemore for the next year or so. So, Middlemore, here we come. And thank you, Doctor Melania. We know she had offered from other hospitals around New Zealand, but for her to pick to come home, ʻoku fakamāfana. Fakamālō lahi atu, fakamolemole ʻalā, ka naʻe ʻi ai ha lea taʻefeʻunga, kae fatongia atu ʻa e finemotuʻa Tuʻani. Ko e ʻaho pē ʻo e fiefia, ka ko e fakafetaʻi ki he ikuna kuo tau fai ʻi he ʻaho ni. Neongo ʻoku toe ʻi ai e lea fakamālō ke fai atu ʻe he ongo mātuʻa ka kimoutolu kotoa ʻi he efiafi ni. Pasipasi mai ongo mātuʻa, Nunia, ka ʻamanaki, ka hoko atu ʻena lea, kae toki lava mai pē toketā ʻo fakakakato atu ʻena lea fakamālō. Mālō. Tulou, tulou, ʻoku ou fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakaʻamu atu ki he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Telia ʻoku meʻa heni e fānau ʻa houʻeiki, meʻa heni e fahu, pea pehē ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Ka u hūfanga atu ʻi he kiʻi faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku ange ki he tangataʻeiki ke ne toki fai atu e fakamālō. Ko e loʻimata pē fiefia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ko kitautolu, ka ʻoku tau hiki e ʻEiki ke ʻilo ʻe māmani ko hai ʻiate kitautolu. Ko e ʻaho ʻaki eni 9316 nai ʻa e foaki mai kaunanga ko eni ke maʻu ʻetau lahi ange faingataʻa he faingofua. Lahi ange masiva he faingamālie. Lahi ange ʻa e mamahi he fiefia. Ka ko e ʻaho ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo ne hanga ʻo puʻi atu ʻa e ngaahi ongosia kotoa. Hala ko hono mena fai mai ʻa e kakau, naʻe ʻikai ke faingofua ia. Ka koeʻuhi ko e tokoni mo e kau ʻa e ʻEiki, mo ʻetau mamahi ʻi he ʻOtua, mo ʻetau tui ʻoku moʻui ʻi he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku ikuna ʻemau fānau he ʻaho ni, pea ʻoku ʻikai ha pōlepole. Ka hangē ko ʻeku lau, te tau hiki pē ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ke māʻolunga. Ha ngāue te tau fai, tuku pē ke langilangiʻia ai. Ko ia ʻoku ou kole ki hoku hoa ke ne hanga ʻo fakakakato atu ʻema lea he efiafi ni. For the non-speakers, we thank you very much for your being here. We have lots of days that we have Melania. And all of you doctors, that table there, they are all doctors. And you know, the best part when I come the exam time to cook the tō vai, to cook the keke vai. to make a chop suey for you to stop by and then have lunch of the night. So don't forget to give me a free treat. Yeah. Te u hanga leva ʻo, thank you very much for being here with us today. Reverend Toka, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ka ko e palesiteni mālōlō ʻo e siasi. Pea ko hono loto, Fakamālō lahi atu ki he ʻUluaki Siasi, pea pehē ki he ʻalu mo mai, fakamālō atu ki he moua. Pea fakamālō lahi atu ki he Sotākini, Hamatau Kukokoa, Siulua, Amateato, pea pehē ki he kātoa Pilikano ʻa Siulua. Pea tuku muʻa ke aʻu atu e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē, fakamālō lahi eni ki he pule ki muʻa ʻoku ngāue ʻi Tapoia. ʻA ia, ko e ʻuhinga meʻa he, ko ia ko e mahuʻinga pē kinaua talitali ʻa e ʻaho ko eni mo hono fatongia. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻi he ʻEiki. But it is my great honor and pleasure for me recognize all of you, most all of you, for your presence here today. This celebration, I have nothing but to just say thank you. I would like to extend words from my heart. I don't know how I can say, I'm really excited and over the moon. To extend my honor to our esteemed guest of honor, Honorable Toka Tongautevai. Even he's not here, but I'm very too much to be with him. I'm very grateful for him because he's the one, most likely he's the one who pray for Mele. This how come we are here. I know that today is a day of celebration and reflection. I think I take a moment to talk about their past and that incredible journey that's come through. As she first set foot on the campus, I know it's very hard. And the celebration marks the end of one chapter and the beginning of another. I know she comes through challenges, overcome obstacles, and even though she's making a way, she can't expect that it will come to the top. And in the future, it will decide their future for the rest of their lives. In conclusion, I'd like to say, Mele, we are proud of you. God is the giver, you are the receiver. His giver is what we celebrate today. And you are the one who receive all the blessings you got. So, today we give thanks and give the God, give the glory. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Wish you all the best. Big Tapoia and Diana, thank you very much for your time and your efforts that you forgone and be here with us to do the celebration today. Thank you very much. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ka te ke toki pule mai koulua ʻi he ngaahi lotu, ko e tāpuaki ʻo kau ke ke aha lea ʻa e ʻunga, ka tatau ʻa ko e ʻaho ni. Fiefia ko e pule mai koulua ʻo Wellington, mālō pē hoʻo lava mai ko e lotu. ʻE ke pule ʻo e feohiʻanga ko Apasa, Siaosi, mo kimoutolu kātoa, ko e fekau. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō ʻaupito, ka pea ʻofa lahi atu ki he kāinga Palu. Mālō ʻaupito siʻo meʻa mai, ko e fiefia ʻaupito ʻi he ʻaho ko eni ʻo e mālō ʻo Alaska, mālō ʻaupito siʻo meʻa mai. Ko e ngataʻanga ʻi he kau kātoa ʻo e ʻaho ni. Ke ka hia pē ko e talitali ke maka. Fakamolemole pē ko ʻetau tali ko eni ke haʻu e toketā. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lave ʻe taha ʻo e MC ʻaho ni ki he hala fononga ʻo ʻene ako, koeʻuhi naʻe ʻosi maau pē ʻa Melenia ke ne fakakakato pē mei hono loto, koeʻuhi ko e fatongia. Fakamolemole pē Faifekau Pule, ʻoku ou tui ko e kiʻi fakamālō fakaʻosi pē ʻoku tau kiʻi tali ki ai. Fakamolemole pē DJ, kiʻi fasi nounou pē, ʻoku ou tui pē kuo mei maau mai e toketā, fakakakato e kiʻi fatongia. Pea tau Mālō ʻaupito, kātaki ka mou toe pasipasi fakaʻosi mai ʻa e toketā. ʻOku ou tui ko e māpongoi ʻo e ʻaho ni, ko e māpongoi ʻo e lavameʻa, pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka te tau tuku pē ki ai, ke ne vahevahe mai ʻene hala fononga mo e ako. Kole pē ke u malangaʻi fakatapu ʻosi. Fai mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa ke fai ʻo lave ki he anga ʻo e fononga ʻi malaʻetau ʻo e ako. Pea ke u fai ha kiʻi lea fakamālō. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou toki ʻoatu e fakafetaʻi fakamālō ki he Tolu Taha ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tauhi mo e tokoni ʻoku ne fai ʻi he fononga ʻo ʻetau lavaʻi. ʻOsi pē ʻeku assignment ʻi hono fakaʻosi, naʻa ku fakaʻuli takai holo pē ʻi Hastings mo e tangi. ʻE fakafoki ʻeku manatu ki he hala fononga naʻe fai ʻo fili fakamanatu. Ka ko e ʻEiki pē. Tau fai pē kiʻi lotu ko e fakafetaʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ke fakamatala e fiefia ʻi heʻeku loto koeʻuhi ko e lavameʻa. Kae kehe te u kiʻi lave ki he anga ʻo e taʻu 2018, naʻe teu ʻeku folau ki ʻItalī, pea fai ʻemau kiʻi fakafāmili. Pea ʻeke mai ki he tangataʻeiki, pe ko e hā e meʻa te u foki mai mo ia. Ka u pehē ki ai, ko e BABY. Pea u kata au ia. Pea u sio ki he tangataʻeiki, ʻo hangē ʻoku ʻiteʻita. Pea u toe mālōlō leva pea u pehē, ʻio. Sai pē te u ʻalu mai ta meʻa. Pea u foki mai. Pea hoko atu e fononga ki Dunedin, ne tali au ʻe MJ mo Alice. Pea naʻe hangē pē ko ʻeku fononga mei Lofanga ki Nomuka. Ka ʻoua pē taha mo e konga. Ko e ʻalu pē mei ʻapi ki ʻapi. Ko e ongo ua ko eni, ne na hoko ko e faʻē tokoua pea mo e mentor. Ko e meʻa naʻa ku malava ke fai ʻi Dunedin koeʻuhi ko e ongo ua ko eni. Ka ʻoku ou fie vahevahe ʻa e rules ʻe ua ʻa MJ naʻe fai kiate au. ʻUluaki, ʻoua mate. Ua, ʻoua ʻe foʻi kete. Pea u kata pē au, pehē ko ʻene fakakata. Pea ko ʻene fakamātoato. Kae kehe naʻe ʻikai ke mei aʻu mai ki he ʻaho ni ka koeʻuhi ko e faleʻi ʻa e ongo ua ko eni. Ko ʻeku ʻuluaki taʻu naʻe ʻikai ke fai ko. mau nofo he kiʻi ʻapi ko ʻAupito. Naʻe momoko ange ʻemau kiʻi loto fale ʻi he ʻea ʻi tuʻa. Pea ko ʻeku kalasi naʻe kamata he 8 pongipongi. Pea ko ʻeku lue ki he ʻapiako ko e 9:30. Pea naʻe toe faingataʻa ange ʻeku ʻā pongipongia ʻi he pā ʻi taʻu momoko. Ka ne u faʻa tuʻu pē ʻo ʻalu, ko e manatu ki ʻapi, mo e tuʻu hengihengia. Maʻu foki ko e ngāue ke tokoni ki he ako. Naʻe ʻomai ʻe he ʻapiako ʻa e tutor taʻetotongi ke ala tokoni kia mautolu ke teu ʻemau CV. Pea naʻe fai ia he nene ʻaho kotoa pē, kamata he 6 efiafi ʻo ʻosi he 8. Pea ʻosi pē ia te u lue ki ʻapi ʻo toe hoko atu ʻeku ako, ʻo teuteu ki he toe tutorial pe ko ha lecture he ʻaho hoko. Pea ko ʻeku teu CV naʻe anga pehē ni. Naʻe ʻikai pē te u lava ʻo ʻā poʻuli ʻo ako. Ko e aʻu ia ki he taha hengihengi ʻosi fie mohe au ia, pea te u mohe. Pea fakakaukau, ʻe lava fēfē ke u lava e CV ko eni kapau pē ʻoku ou mata mohe. Pea u fakakaukau, mahalo ʻoku sai ange pē ke u ʻā pongipongia ʻo laka ki he library ʻo ako mei he 7 hengihengi ki heʻene tāpuni pea toki haʻu ʻo mohe. Pea ko e meʻa ia naʻe fai. Pea ko e meʻa naʻe fai ʻe au mo ʻeku kulupu friends. Ko ia pē naʻe nofo ofi taha ki he library, ko ia pē naʻe ʻalu ʻo reserve ʻemau kiʻi tēpile he library. Pea mau toki feinga. Pea ko e hoko mai ʻa e lunch time, naʻá ku ʻilo pē au heʻenau ngaahi holo ʻa e nofoʻanga ʻo ʻikai taʻetotongi. ʻI he taimi ʻo e teu CV, naʻe faʻa puna mai ʻa Lumia, pea mo Mele, kita nei pini, ʻo fai hono meʻakai, mo fakamaau, ʻo fai ʻemau fō, koeʻuhi ke mau tokanga ʻataʻatā pē ki he CV. Aʻu mai ia ki he CV ʻo e ʻuluaki semesitā, naʻá ku ongoʻi hono mamafa ʻaupito e lēsoni ʻoku mau fai. Pea mo e pressure ke ala lava ʻo paasi e ngaahi pepa. Koeʻuhi ke u lava hoko atu ki he semesitā hono hoko. Ko e pepa ne mau toʻo ko e Human Body Systems, Cells, Physics and Chemistry. Physics was really getting us through the trenches. ʻOsi pē ʻeku CV hono ua, ʻo tā pē ʻeku mātuʻa mo e tangi, ko ʻeku ongoʻi ʻikai te u lava e CV. Pea u talaange naua, kapau te u tō e CV, ʻe sai pē te u ʻave ki he saienisi, pea u toki feinga ai ke u toe hū ki he toketā. Maʻu mai e ola e CV kuo u lava pea fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻEiki. He naʻe ʻikai te u mei lava ka ko ʻene tokoni. Pea u toe fiefia, koeʻuhi naʻe lava mo ʻeku kau friends. Hoko atu ki he fai ʻetau CV ʻo e semesitā hono ua, naʻe tō ʻa e tau ʻo homau loto fale. Ne mole ʻemau faʻē ko Sulia. Pea ko e mole atu ko e faifekau ko Sulia. Naʻe hoko ko e meʻa fakamamahi ʻaupito ki homau fāmili. Pea foki mai ki ʻOkalani ki he meʻa fakaʻeiki ʻa Sulia. Pea naʻá ku fiu fifili pe te u toe foki ki he ako, pe ʻe sai ange pē ke u nofo ʻo tokoni fāmili. Pea naʻá ku talanoa pē mo ʻeku faʻē. Pea u toe heka pē ʻo foki ki Taneitivī ke fakaʻosi ʻeku ako. Naʻá ku apply leva ki he ngaahi polokalama ʻo e toketā, physio, pea mo e medical laboratory. ʻOsi pē ʻeku apply, pea naʻe fai ʻeku kiʻi fakataha mo e taha ʻo e kau staff member. Pea naʻá ku hū mai mei ai mo e loto siʻi. Naʻá ne talamai ke u afe au ʻo ʻaki Medical Laboratory Science, neongo ʻoku ʻikai ke ako toketā. Ne u fiu fifili pe ko e hā ia. Naʻa ne siʻi pehē mai ke u ʻave e tafaʻaki ko ia. Neongo ia, naʻe kei hoko atu pē ʻeku feinga. ʻOsi pē ʻeku sivi, pea u fononga atu ki ʻAmelika ki he toʻomaka ʻo e faifekau Sone Siulua. Pea naʻe maʻu ai ʻa e ola ʻeku application ʻi heʻeku lolotonga ʻi Alaska, mo Kulaea mo ʻene kiʻi fāmili. Naʻa ku faingataʻa ke u mātuʻa, ka ne na siʻi moʻua. Pea u tā ke au loto mo e tangi. Tangi fiefia talango, ko e kuo lava e pū ki medical school. Neongo naʻe ʻikai te u ala celebrate mo ʻeku ongo mātuʻa, ka ʻoku mātuʻaki fiefia mo houngaʻia au he ʻofa ʻa Kulaea mo ʻene kiʻi fāmili. Mo ʻave au makai ke na celebrate. Naʻa ku foki leva ki Nuʻusila feʻunga mo e kamataʻanga ʻo e taʻu ako foʻou, kamata ʻeku medical school journey. Ko e fononga ko ia naʻe toe faingataʻa ai ʻi heʻeku ʻuluaki taʻu. Naʻa ku feʻao mo e ngaahi meʻa lahi, pea naʻe kehe ʻaupito e ngaahi faingataʻa ʻo e ako ko eni. Ne maʻu toko 300, pea ko e 300 ia, ko e kau poto taha ʻi homau toko. Pea naʻe lahi e taimi naʻa ku ongoʻi ʻoku ʻikai ke u poto pē. Naʻe mei hangē ʻemau ako ko ha feʻauhi he ʻaho kotoa pē. Taimi niʻihi ʻoku ou ongoʻi loto siʻi. Pea u ʻalu ʻo talanoa mo e friends, pea nau toe fakalotolahiʻi au. Ka ko e ʻatunga ia ʻemau feʻao he taʻu ki he taʻu. ʻOsi ʻeku nofo ʻi Taneikiʻi taʻu ʻe fā, vili ke u hiki ki Uelingatoni, ke u ofi ki ʻapi. Pea u kamata ai ʻa ʻeku ako ngāue ʻi he falemahaki ʻi Uelingatoni. Ne u fononga atu ki Uelingatoni ʻi he 2022, mo Lulia pea mo Mele pē. Pea hangē ko e lau ʻa e faifekau pule Uelingatoni, naʻa ne tali lelei kimautolu. Pea ʻoku ou kei manatuʻi ʻa e fuʻu puaka pea mo e ʻota sāmani naʻe ngaohi ʻe Lime ke mau kai. Ko ʻeku nofo ʻi Uelingatoni naʻe fakalata ʻaupito ʻemau feohi mo e kiʻi fāmili ko ē. Ko e fuʻu lahi pē stress mei he ako, ʻave ʻapi ʻa Jani, kai ʻene meʻakai. Ka ko e hūfanga pē kau toka. Taimi niʻihi te u ʻalu ʻo moʻe te u kai pō. ʻIkai ke ʻilo ʻe Fono. ʻA ʻita. Pea naʻa ku faʻa ʻeva atu ki heʻenau ʻapi he weekend. Pea naʻe ʻalu pehē ni ʻemau weekend. Ko e pongipongi Sāpate kotoa pē ʻoku pau pē ke mau ʻalu ki he lotu hēngi. Ka ʻoku ou faʻa tata au, ʻoku ou faʻa pehē pē, poto, tuʻu, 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 tau ʻalu. Pea pehē pē Lime, kai, tuku ke mohe, ko e laʻi. Ka neongo ia ne mau faʻa ʻalu pē ki he lotu hēngi, pea mau foki mai pē ʻo fai e siʻi fita. Pea ko e taimi ni naʻa ku faʻa fakapikopiko he hū atu ki he siʻi fita. Pea mohe loa e kau hino. Pea fanongo mai kia Pote. Pea lava mo aki ʻo mele. Mālō ʻaupito e lotu. Hangē ko e lau ʻa Pote, naʻa ku ʻalu ki Masterton. Pea ko e, naʻe kehe ʻaupito ʻa e nofo ko ia, ko e nofo paea. ʻA ia ko e houa ʻe taha mo e konga mei Uelingatoni. Pea naʻe siʻi fakaʻofa ʻa e ʻeva mai ʻa Grandma Vai ki homau ʻapi. Ne mau nofo ʻi he kiʻi faama. Tangi pē ʻa Vai, tangi pē. Pea ne ʻita ia ʻe au, ko e hā e meʻa ʻoku ou nofo ai he faama. Naʻa haʻu ha taha ʻo kaihaʻasi au. Kei tangi pē. Pea toe foki atu pē ia, kei tangi pē. tangi pē ia he pikopiko e hala. Ka neongo ia, ne toe hoko atu e fononga ki Hastings. Kiate au, ko e meʻa pē ʻa e ʻEiki ke u hiki mei he ʻapi lotu ki he ʻapi lotu. He naʻa ne ʻilo pē ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito e lotu ia maʻaku. Ka te u kiʻi pause ai ʻo kamata fai e lea fakamālō. Ko e tomuʻa ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki he Faifekau Pule ʻo ʻOkalani, ko Sione Toʻa. Mahalo ʻikai ke manatuʻi ʻe Sione Toʻa ia. Ka kimuʻa ʻeku ʻalu ki Taneipi, naʻa ku kole ke ne saini ʻeku kiʻi meʻa ke ne hoko ko ʻeku reference. Ka manatuʻi pē au ʻene ʻeke mai, ko e hā koā meʻa ʻoku ke ʻalu ki ai? Like, ko e ʻalu ʻo toketā. Pea ko e hā koā kiʻi pepa ko eni ke u saini? I was like, ʻoua te ke hohaʻa koe ki ai, saini pē ia ʻe koe. Ka ko ia, Sione Toʻa, mālō ʻaupito hoʻo saini kiʻi laʻi pepa ko ena, ʻo toe foki mai pē mo ia. Ko e ʻoatu eni e fakamālō ki he Faifekau Pule, Ueligata Ika, mo te fono, mālō e lotu, mālō e poupou. Ka mālō hoʻo faʻa tokoni, ko e kole kiate koe ke saini mai kiʻi pepa ko ē. Ko ʻeku application ki he ngaahi scholarship, mālō ʻaupito. ʻO ʻoatu heni e fakamālō ki he Faifekau Pule mālōlō, Seli Siulua. ʻĀ mai. ʻAi naʻa ku tō lalo. Mālō ʻaupito, mālō e ʻofa, mālō e lotu. ʻIa te u manatu melie ki he mei fai ʻeku sivi fakaʻosi medical school, ko e sivi mamafa taha ia ʻo e mau ako. Tau manatuʻi ʻoku mamafa ʻemau sivi. ʻO, vai me tā mai ʻa Seli. Lenia, ko e. Ko fē ʻeku foʻi pele? ʻA hai? ʻA ʻOfaloto. ʻOsi pē ia, ʻosi kamata lotu ia. Pea ʻoku ou manatuʻi e lotu ko ia, naʻa ne fakalotolahiʻi au ki he sivi naʻe fai. ʻOku ou toe ʻoatu heni e fakafetaʻi, ʻo, e fakamālō kia ʻEte pea mo ʻAlisi. Pea ʻoku ou fakafoki ʻeku manatu ki he taimi naʻe faʻa heka pasikala ai ʻa ʻAlisi ʻi Taneipi. Taimi ʻi he haʻu ia ʻo piki au, kae heka pasikala ia kaunu. Ka ko ʻene heka pasikala ko e motopaiki ʻatā. ʻEne lele atu mei ʻapiako, toe lele ki he ʻapi ngāue. Ko e sio pē ki he nava ʻi ʻapiako. Naʻa sauteʻi au, mālō, ʻikai naʻa ʻilo naʻe toe pē paʻanga ʻo mofu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga pē ha. Koloa ʻe te lava fakamatala ʻeku ʻofa mo ʻeku fakamālō lahi kiate kimoua hoʻo ʻofa mo hoʻo akonaki kiate au. Ko e toe ʻoatu heni e fakamālō kia Line, pea mo ʻene fānau, Jali, Fono mo ʻEle. Ko Line naʻa ne faʻa fakaʻuli au ʻo tokoniʻi au, ko naʻe ʻikai lava ʻeku fō ʻo fai ʻeku nofoʻanga. ʻEne siʻi hao ʻa ʻeku fō. Ka ko e ʻapi ʻa Jali, naʻe ʻikai ke lava mai ʻo ni, naʻe faʻa ʻatā pē ia. Naʻe ʻi ai pē ʻeku loki ʻa ʻapi, naʻe ʻikai nofo ha taha ke hū loki. Ko e ʻosi, ko e tuku ʻa e mei falemahaki ko e afe atu. Ka ko Fono, ko e talu ʻema ako fakataha ʻi Makehe Kolisi, tau fakafiefia kiate au, ke u sio, kuo talu ikuna ʻi malaʻe tau ʻe au. Ka ko ʻEle, ko e kiʻi Uber driver. Ka ko ʻeku kiʻi pone kaipō. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu ʻe Lemofono. Ka ko ʻene ʻoatu e fakamālō makehe ki he taʻahine ko ʻAmelia Tupui. Oh, happy birthday! Taʻu 21 mo kia ʻAmelia he ʻaho ni. Ka naʻe siʻi fiefia pē ke haʻu he ʻaho ni ke tau celebrate. Ko ia Mia, ko Mia, ko e kiʻi fili. Talu ʻeku nofo ʻi Hastings mo ʻene fakalanga ʻuha mai kiate au. Ka ʻoku ʻikai ha lea feʻunga ke ne fakahā atu ʻeku ʻofa mo e fakamālō. Ko ʻeku ʻuluaki tūʻuta ʻi Hastings naʻe fai mai kiʻi palani ke taʻu. Pea naʻe ʻi ai maʻu ʻe ua, ʻuluaki te ma fakaholo. Pea naʻe ʻikai ke siʻi lava ia. Koeʻuhi naʻe ma moʻua maua he fie poto atu kia Siaosi. Ka ko hono ua, ko e ma palani ke ma ngāueʻi ʻema tui ke ma toe mālohi. Ka ko ia, ko e tuʻu ai maua ke ma hoko ko e lotu fehuʻi he kuata. Mālō Mia, meʻa kātoa. Mālō e lotu, mālō e poupou. Next, I'd like to thank my friends. Thank you guys so much for having backs since way back. My boss told me to hurry up, but I'm gonna take my time. Miss Hannah, you have been a real one since we first met in high school in 2013. You've been ride or die always, and I always know I can count on you whenever and wherever. You've had my back through the ups and downs, and a lot of my core memories involve you. When I tore my Achilles tendon in 2019, she picked me and Ella up and took us to the hospital. When I was told I needed surgery that same day, I was like low-key spiraling. But I called Sana and she dropped what she was doing and rushed to the hospital. And was there waiting for me when I came out of surgery. She's even done favors for my other friends that aren't her friends, simply because I asked her to. Your sweetness and kindness balance me out so well, and I'm forever proud to call you one of my best friends. I've loved watching you grow and your love for our people, and I'm very excited to see the amazing things you achieve. I love you so much, and I wish the whole world could have their own Sana. Ella, where do I begin? You've been a ride or die for me since the get-go. Ella drove me around everywhere, no matter the time or place. When I was on crutches, she would carry my bag and always bully everyone else to come grab my bag as well. She always made sure that I was safe and okay. And I've had the privilege to watch you grow in your leadership spaces and in your faith. And you were always authentically yourself, and I couldn't be more proud to be your friend. You continue to have my back, even though we have a fight, and even though I'm always right. But no words can describe how grateful I am for you. Madison, another day one. If you guys want a free dentist, Madison's right here. She can pull teeth out for free. Just charge it to me. But when I was recovering from surgery in Dunedin, it was probably the hardest time of my life. I was trying to catch up on my modules. I was just really struggling mentally. Struggled to leave the house. And I was like low-key starting to slip into depression. And Madison just walked in, grabbed me, and she's like, "Get up. Get up, you're not allowed to do this. Get out of the house." And so she saved me from what could have been a disaster. April, oh my gosh, where do we start? April, she laughs at everything. She'll make you think that you're the funniest person in the world. Look at her, she's laughing right now, I haven't even said anything. But April, thank you so much for your love and your kindness and your kind heart. Thank you for repping Samoa, even though we're like, "This is Tonga." I am so excited for your journey, and I can't wait to see it in the finish line. Oh, drug dealer, where do I start? Me and Dila, we didn't start off as friends. She hated me. That's why she didn't talk about her own speech, but she hated me. But then she realized I'm the best person to be in her corner. because I have her back 100. That's why she said that we're sisters for life now. Fila, thank you so much for everything. And you know how I mentioned that when I would feel down and I'd feel dumb, I'd go to Dila, and Dila would make me feel like I'm the smartest person in the world. And I'm so grateful for that. I'm going to take this time to thank Dr. Tony and Dr. Biggs for coming. If you guys want a wife, that's a doctor over here, Tony and Biggs. Thank you guys for being such great mentors through the medical school journey. And it's so amazing to see the things that you guys do and continue to achieve for us, especially Biggs, Obadi. Thank you for your prayers. I felt them. To my fellow graduates, congrats. Thank you guys so much for coming. I really appreciate every part of my journey that I've spent with you guys, especially this year with Jessie and Georgia. Wish you guys all the best. Lastly, I want to thank my family, thank my mom and dad. Mālō ʻaupito e poupou mo e tokoni. Ngāue. Thank you for your sacrifices. I think I can't cry anymore because Nunia, she did all the crying today. But I want to thank my siblings. Thanks, Loto, for having my back. She worked, and every time I was like, "I'm poor, send me some money." She'll send me some money. It'll be like $5. But thanks. Thank you so much. My biggest cheerleader, even when I feel useless, she hypes me up. Yeah, you're right. I'm the best. And I want to thank my brothers that I never see, but I can see now. Alex and Bo. Alex and Bo and Lisa and Leka, thank you guys so much. My brothers don't say much, they're really quiet, but you can tell that I'm their favorite because look at all of this. My brothers paid for a lot of this, and I'm so thankful. I just want to also thank everyone for coming, especially those from America. Thanks, Uncle Joe, Ula and your family, Vita and Pipi, Annie. Thanks, Alan. Thanks to my family from Australia that have come. Finau and Sunia and Anen. I also want to thank my family from Vavaʻu for coming. Lehape and Pale and her two kids. And it's good to see you too, Lita. And I want to say a huge thank you to everyone that's come from around New Zealand as well. Everyone I've already mentioned. Also to one of my best friends, Ale, for coming from Christchurch. Thank you for your help. Oh, yes. I want to say thanks to Victor and Diane for everything that you guys have done. I remember from when we were younger, all the support that you've done for my family. It really goes to show that something that you guys support really did lead to us getting here where we are today, and I'm so appreciative of all your guys' love and support. I thank everyone for taking the time to be here today. Thanks to our DJ for playing music. Thanks to Vita for live streaming. Thanks to Saya for taking photos. Thank you, everyone. ʻOku ʻi ai ha lea feʻunga ke fai hake ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Oh, mālō Patiola siʻi haʻu mei Tonga ke tokoni. Oh, ʻikai ha meʻa. Masiva ni mate. Oh, ʻoatu eni ʻofa lahi atu ki heʻeku faʻē Huki, ʻa Peni. Mālō ʻaupito hoʻo loto. Oh, thank you, Benny. Love you. Ko ia pē kiʻi lea, mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatulou, tonu ko eni pē koe. ʻIkai ke u fanongo lelei ʻo hoʻomou lea kia koe. ʻE fai ʻaki pē ʻa e mahino ʻa e kau tangataʻeiki ʻi mui he stage. ʻOku mahino ʻeku lea. Pea ʻoku mahino ange. ʻIo. Naʻe pehē ʻe Melenia, ko e ngataʻanga ia ʻi he lea. Fuʻu lōloa hoʻo lea. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi lea. Kapau ko e ʻikai ke tafa ko e posipate. Mālō faʻē ʻOtua. Ke fakahoko ʻe he fānau ha tuʻunga fisifisimuʻa. He ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u toe ʻamanaki ke fakalōloaʻi hoʻomou meʻa heni. Ko e koloa ʻa e poto mai ʻa Melenia Tupoutoʻa Kaitaʻifa. Pea ʻoku ou fakamālō kia houʻeiki, kae ʻumaʻā matāpule, pea pehē kia Siulua, pea mo meʻa mai. ʻO Siulua, ko e meʻa ne mou toʻo ai mai ka meʻa Siulua, kae tuku pē ke fiefia. Ko e anga e fiefia ʻa e mātuʻa, ka ʻoku ʻikai ke tau fakafetaulaki kitautolu ia ko ʻenau loto ʻo nau toʻo ke sone kehe. Ko ʻenau fakalaulaunoa ʻanautolu, te tau pehē kitautolu ko Pakinita. Ko Siulua ē. Naʻe ʻiloʻi ia ʻi Fatungakoa. ʻOi, ko ia Siulua, mālō siʻo meʻa mai Mele, lea mo pē ne fakahela hoʻo taki holo. Kae ʻai pē ko e mau siʻi koloa ē. Ko e fānau ʻo Sioeli, pehē ki he kau pule, ʻi Kapote. Pehē ki he pule feohiʻanga, sekelitali, kae ʻumaʻā ʻa Sanitila, ʻia Vaʻinga. Pea mo kimoutolu kotoa pē kuo mou ʻi heni. Thank you for the distinguished guest. Melenia, Doctor Melenia, and your doctorate colleagues. I think your experience today a very different atmosphere in crossing boundary culturally. If we can stay the whole day here, dancing, dancing, we can do it. But it's a very long, long run. And we appreciate your being patient with us. This young doctor, is she a doctor? The youngest one. Yeah. She's so encouraged to see you and receive you people amidst of us. And hope you are enjoying with us, with Doctor Melenia. All the preparation in 6 long years, you deserve it today. From both families, we owe God. The last two verses of Psalm 23, you anoint my head with oil, and my cup runs over. And mercy, goodness, be with me forever, and I will reside in thy presence forever. That's who you are. Reside at God's presence. I may say a bit longer, but I am glad to end it here. Ke tau lotu. ʻOtua, fakafetaʻi. ko e Toketā Melania Tupoutoʻa Kaitaʻefi. ʻOku ke hanga ʻo fakakalauni ʻaki ia e poto. ʻIo. Pea maʻu ʻemau fiefia. ʻAmanaki pea mo ʻene tafaʻaki, he siʻi Nunia, ʻene tafaʻaki. Mālō. Ka ʻoku ou langi tuʻa ai, Siulua, kau mahamata. ʻIo. Ko e ʻoku hama fakataukatea. ʻIo. Mau fiefia fakataha mo e kāinga kotoa pē. Mālō. Lotu, pule, sekelitali, kau vāhenga. ʻIo. Siʻi kāinga kotoa pē. Kuo mau ʻi heni, mau tefua. ʻIo. Tomuʻa ke mau ngata hē, ʻemau fiefia. Mālō. Ka ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, ke fai pē ʻo lau ʻi konga pea taʻengata. Maʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e kelesi hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo lahi, ʻo pē ki taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.